masirpa kas kamanatay dalayap nga nangalsem kanya kasaginaw biyag ko mantay kaya rigap no di ka mapuros patay pagtungpalan an-anwen ta pintas mo nga ingumutem unay dinet umanay asanikwam no dumteng ni patay agayat ka itan takasad sa diwampay yan tagay at tuyak na agtay gagay ganda mo ngayon ka masirpa kas kamanatay dalayap nga nangalsem kanyak kasaginaw biyag ko mantay kaya rigap no di ka mapuros patay pagtungpalan an-anwen ta pintas mo ngayon ingumutem unay dimet umanay asalikwam no dumteng ni patay agayat ka itat takasad sa diwampay yang tangay at tuyak nga agtari gagay an-anwen ta pintas mo nga ingumutem unay dimet umanay asalikwam no dumteng ni patay agayat ka itat takasad sa diwampay yang tangay at tuyak nga agtay